Sauras-tu suffire à cette tâche immense, patrie? Autour de toi les peuples en démence n'entraveront-ils pas ton généreux élan? Là-bas, au bord du Rhin, le sabre du Hulan n'arrêtera-t-il pas ta poussée impuissante vers la terre promise où lui, incandescente, l'aurore du progrès fraternel et fécond? Te verra-t-on faiblir au bord du Rubicon? Pour la première fois verra-t-on, aux souffrances, les mots « vaincre ou mourir » t'intimider? Ô France, non, quel que soit l'obstacle à franchir ou briser, ton bras c'est entreprendre, ton cœur c'est oser. En avant donc, courage, entre dans la carrière, laisse les indécis regarder en arrière. Toi, marche sans pâlir tout droit vers le grand but. Pour le bonheur commun, chacun son attribut. Tiens, c'est d'affermir la nef européenne, de retrouver l'Éden, de combler la géhenne, de cimenter la paix entre tous les pouvoirs, d'équilibrer par tous les droits et les devoirs. Au rayon du progrès d'ouvrir toutes les caves, d'apprivoiser les loups qui rôdent les yeux caves, et vers le grand sommet, dans les pures clartés, que verse le soleil des saintes libertés, sommet où l'avenir a taillé son domaine, de diriger enfin la caravane humaine. Ah, la tâche est bien rude, et grave est le danger, je le sens. Tu verras contre toi s'insurger, avec les carnassiers et leurs victimes sans nombre, les aveugles du jour et les hydres de l'ombre. Tu verras contre toi combattre au premier rang, l'esclave armé qui sert de rempart aux tyrans. La lutte sera trop inégale peut-être. Sous l'effort combiné du despote et du reître, peut-être verras-tu s'éclipser ton grand nom et s'effondrer au choc de puissance. Mais non, tu sauras museler cette meute à garde. Marche sous l'œil de Dieu qui là-haut te regarde. Va vers ta destinée à n'importe quel prix. Suis ta sainte loi. Civilise ou péris. Ouais, péris s'il le faut. Pardonne à ce mot sombre, ainsi qu'un grand navire incendié qui sombre, plutôt comme l'astre immense qui s'éteint, le soir dans les brasiers de l'horizon lointain, drapé dans les replis d'une pourpre sanglante, et qui, longtemps après que sa masse aveuglante s'est engloutie au loin dans les cieux entr'ouverts, de ces rayons mourants d'or encore l'univers. Et puis les hiboux disaient, la France est morte, on entendrait là-bas, de leur voix mâle et forte, nos enfants, relevant le drapeau des grands jours, crier au monde entier. La France vit toujours.